Нюрба октябрьской нигилигер саңа төт хостоу хобсай же үрюлякты кахалынна. Эдер специалистерге намыджени үтю жалытос холынан тутан үлага келдердилер. Октябрьской нигилеке эдер специалистеры женнан качер сыллах буланна олы барар. Иллера сыллах кабастыгы хобсай же тутулан кирбидей боллағына бұйыл ами үтю жалы чаршистынан хороион оны нигилек билахиннернен 6 миллион үптәк долары хачылылах төт хостоу хобсай жені сахалы сердан үрюлякты карайдылар. Кедите охлаят битура, окунду букенник высокую от микрорайона юскета, и не специалисты на буди туда на лох биеха, не или капиритет на вопрос у поверхалта, заявление во заявку вакидер, он на банда программа бара биеха, да, еще и день минет их бара он, окунду биеге уже и кизи бит киллер дебит, он от он, я имею в виду, я тут лехмит, би индика холдерга мне банда дела, тут у доктора лемит биеге была нефть. Уобсай жені капитал строит әрілті кілгіз болжоқ кемігігер тұтан үлі айкілерді. Хас бірді қос бүйонча квадратный метрі еннәк, аңғы кемірді білінен толыру қатшылылық. Бұ саңа жет өт қоғын жолық қағайынларынан икке әдергіл, онына әдір специалистер болулар. Рамашқа оны сайындар әркен әдерген дәттері икке болан күттігіз бір қоғыланнар хүрілер өгіз. Бігі қолу бұра әдір специалистер ғамынның келен ананан келер бітті, келен түхер біттер ұрақанларда. Мұнның келені бігі қамы, мұнның өйен ұбаған жай көрілері орылыс үші дейді. Саңа жынды біджиға әдір специалистер олырыр бол жоқтыру. Нәхілек жағалтардың балығын етінен 2-3 сұлғы бәрілілер. Ол кәніне бұ әдір үләйттерге ана лұхайба бәрілілен, жағына жет ұтының ұқсыйылырғыр, өссе ұсылу бейдері еуілеті салғаны. Күнінен Тонова, Эдгар Николаев, Эдуард Василев, Саха телевидениеті, Нюрба.